Hello pa Ilocanos, ready na ba kayong mag-Ilocando des? Tatangal daw kat ad-share na manon tinaduma-duma nga paset ti bagi. Kat krugyanan tayon. Umuna, head, ulo, face, mukha, rupa, cheek, pingping, dimples, biloy, kalit, forehead, noo, muging, eyes, mata, eyelid or talukap ng mata, kalog ti mata, pupil of the eye, balintataw, nangisit ti mata, nose, agong, mouth, ngiwat, upper lip, muso, akin ngato na bibig, lower lip, labi, akin baba nga bibig, palot, ngalamala, nangaw, tongue, dila, tooth, ngipin, nipon, saliva, laway, katayuno, tupra, throat, lalamunan, karabukob, ear, lapayad, neck, tungod, shoulders, balikat, abaga, nape, batok, turtle, back, likod, backbone, guluhod, duri, body, bagi, ribs or tandyang, paragpag, chest, dibdib, barokong, breast, suso, heart, puso, lungs, barbaga, bara, navel, pusod, pusod, waist, baywang, sikot, stomach, sikmura, chan, abdomen, chan, kidney stone, bato, liver, atay, dalom, large intestines, or malaking bituka, dakkel nga bagis, small intestines, silit, gallbladder, pantog, basisaw, lower part of the abdomen, puson, pusong, hips, pigi, patong, batak, puwet, ubot, anus, butas ng puwet, karat. Hanggang dito'y langanan kakabsat kat agyamanak tiin kayo panagbuya.